Ya, inilah bahan-bahan untuk membuat minuman herbal pada saat kita terserang flu dan batuk. Nah, biasanya flu dan batuk itu sangat mengganggu sekali dalam. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Segala puji kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam semoga tetap terlimpah dan tercurah oleh junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, sahabatnya, tabi'in, tabi'ut, tabi'ahum. Semoga din yang beliau bawa sebagai huswatun hasanah bagi kita semua dan bagi umatnya hingga yaumil akhir kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita masih diberikan nikmat iman Islam sehingga kita berjumpa kembali bersama saya Abu Raska. Nah, kali ini saya akan memberikan sebuah tips untuk kesehatan. Nah, tips kesehatan ini yaitu kita akan membahas tentang pembuatan herbal. Pembuatan herbal yaitu ketika kita pada saat terkena flu dan batuk. Nah, mudah-mudahan herbal ini dapat membantu dalam proses untuk penyembuhan dikala kita terserang flu dan batuk. Ya, bagaimana tips dan tutorialnya kita simak bersama. Ya, inilah bahan-bahan untuk membuat minuman herbal pada saat kita terserang flu dan batuk. Nah, biasanya flu dan batuk itu sangat mengganggu sekali dalam pernapasan kita dan kepala terasa berat dan pusing. Nah, ini salah satu herbal untuk membuatnya, yaitu bahan-bahannya satu batang sereh, lalu ada jahe yaitu sebesar 2 ibu jari, ini jahe. Terus ada jeruk nipis yaitu sebanyak 2 iris jeruk nipis. Terus ada eh, gula yaitu gula merah, ini gula merah. Lebih bagus lagi kalau ada gula aren, itu akan lebih bagus. Dan 3 sendok dari madu. Nah, dari madu. Nah, inilah bahan-bahannya. Nanti kita rebus yaitu sereh dan jahenya. Tapi sebelumnya jahenya kita bakar dulu. Habis kita bakar, kita geprek. Nanti pada saat sebanyak 3 air, 3 gelas air, 3 gelas air ini kita rebus mendidih, lalu kita cemplungkan semua ini serai dan jahe. Nah, setelah itu kita diamkan menjadi 1 gelas. Nanti setelah jadi 1 gelas baru kita ramu dalam 1 gelas bahan-bahan berikut ini. Ya, inilah proses perebusan serai dan jahenya. Inilah yang sudah jadi. Air tadi kita rebus yaitu serai dan jahenya, kita masukkan ke dalam gelas. Nah, itu ada 1 gelas jadinya. Nah, nggak apa-apa, ini kita masukkan saja semuanya, serai dan jahenya. Nah, serai dan jahenya kita masukkan ke dalam. Lalu kita masukkan lagi ini gula merahnya kita masukkan. Lalu jeruk nipisnya kita masukkan. Lalu madu. Nah, madu kita masukkan. Madunya 3 sendok tadi. Ya, demikian kita aduk-aduk. Setelah kita aduk-aduk, nah,
ini sudah dapat dikonsumsi. Nah, mudah-mudahan ini bisa bermanfaat untuk membantu proses penyembuhan batuk dan flu pada Anda semua. Demikian dari saya, semoga bermanfaat. Ya, demikianlah dari tips-tips saya. Semoga tips ini dapat ikhwa fillah buat di rumah, penyembuhan flu dan batuk. Mudah-mudahan dapat bermanfaat. Sampai berjumpa kembali pada tips-tips saya berikutnya. Jangan lupa like, share, dan subscribe.